Koydum oraya. Biri senin, biri benim. Çok benim az senin. Evet. Elsa'yı da açsana. Tamam. Elsa'yı. Seninki burada. Biliyorum. Seninki burada hala. Hala biliyorum. Bugün bir de Erva'nın ödevini yapmadığını öğrendik. Aa. Seninki neli? Kakaolu, seninkinin aynısı. Aynısı mı? Tamam. Bir de ben bunu bir tane yiyorum böyle. Ağzıma atıyorum. Yuvarlıyorum, yiyorum. Ne zaman yiyeceksin? Birazdan. Gel ye.